Sir, tabuk Tipra Motha 30 tarikh o strike dak homani, kubun party CPIM hindi ba BSP hindi, borok maninani thangya wngwi tongo, tamo sanai? Abo to kok to kubui no. Je jaga Tipra Motha bon dago tongo aro CPM, BJP, Congress, borok abono manjuna abo to bongni samung ya bwle. Tipra Motha abo to Tipra Mothani. IPFT bo haino maniya, omo hai khai. Tamo borok ha saina ta. Chwng to dophani bagwi samung khainai, dophani bagwi samung khaitano abo se. Bui sada san, bui sada saina abo to chwng naina thaya, tamo khe chini samung chwng khlai ma thanai, abo se kubui kok wngkha khai. Tabuk Tripura hasteo kwbangma Tiprasarok VC election o twiwi onek bosor ya romani pending wngwi tongmani, phan kwrwi ba potripot jwngjal bai kwchalaijak, obono twi sunani wngna tongo tamo bagwi. Naidi tabukno abono uansugwi naidi, Tiprasa jotono hani bagwi hamjago hwnwi jotono rajniti khlailai tongo. Keno tini village committee election tamni bagwi wngya, abo khe kebo sanai kok kwrwi. Kwbangma borok tong tongo, sudu development ni kok sai tong tongo. Kintu o jaga kok sathai kaisa kwlaio, development saboni bagwi. Chwngbo to jotono development naio, kintu development saboni bagwi. Development tini nwng ani borokni bagwi wngya, buini borok simi wngo, hwnkhe ta nwng abono development hwnmaya bwla na? Hwnkhe aboni bagwino tini panchayat election wngmano, municipality election wngmano, kintu tini nini village committee election wngna phuru khe khlaiya. Tamoni bagwi khlaikha hwnkha khe nini kami amchaio develop wngnai, khlaikha hwnkha khe nini borokni thani rang puisa thangwi sogwinai. Aboni bagwino a sogwi riya khlainani, a development khlai riyani bagwino to borok election khaiya wng tong bwle. Omo to srai srai. Hwnkhe abo to chwng sana nangya, abo to jonosadharon je public borokno jotono bujina nango. Tamoni bagwi tamoni sorkar je village committee election khlaina naiya. Tamo karon? Kaisa karon no je thaisa ang sai thangmani Tiprasa rokni bagwi election judi wngwi thangkha hwnkha khe rang thangwi sogwinai aro development wngnai, lama kaham khlaijaknai, chikon mikon je samung tongmani abo khlaijaknai, kami amchai develop wngna bagwi twi maya tongmani abo twi mana nangnai, ei aborok. Aboni bagwino a development khlai riyani bagwi nono bahai khe swklwgwi tongnai, nono bahai khe piring pore teibo khai tongnai, ei abo se borok nai. Sir, paithago question, Jonojati Morcha rok Tipra Motha tabuk kisi kwrwi khe hwnwi omo hai khe kok kasai tongo, sai tongo, 125th Amendment Bill abo Jonojati Morcha rok karimani no hijack khai Tipra Motha, obo bai no constitutional solution mankha hwnwi Tiprasa rokno sana nai tongmani nwng bwswk jora twi. Khwnadi norok jekunu jonojatini leader rokno thangwi, kebo BJP ni leader rokno thangwi swngwi di, 125th Amendment buphuru simi omo suru wng, Tripura o andolon sabo suru khaikha abono twi hwnwi swngdi. Norok phaidi ani nogo, phaiwi interview na phaidi, ang nono kagoj potro phunugwno, ang soyong baithang Reverend Doctor PBM Bassamoit, Shillong ni Jaintia District Council, a jagao chwng salaiwi borok host khaio. 2015 o chwng joto je North East ni Sixth Schedule area tongmani, a jagani CM, EM, chairman no twi chwng 125th Amendment tamo, amo tei chwng bujugo. Bujukmani yagulo complete memorandum submit khaijago. Karon joto Autonomous District Council jotono thansa wngwi kaisa platform borok swlamkha, swlamwi je chwng bai chwng meeting khai paimani pore aboni yagulo hotel, Pinewood Hotel Shillong o a jaga meeting khlaijago. Puila phuru Radha Charan song thaya, Ranjit song thaya. Aboni seso jokhon Pinewood Hotel o meeting phuru Rajendra Reang thangkha. Melarmat ano saya phano ang thangsinani bo thangkha. Borok nukha. Aboni yagulo nokno obo bo letter phunugwno. Parliamentarian je chongwi rwjakmani 125th Amendment no naidi hwnwi. Aphuru sap sap chithi man meeting o attend khaina bagwi Shillong o. Na jonojati mano, na BJP mano, na IPFT mano, na sabo man. A jagao sudu INPT mano, TSF mano, Borok People Human Rights Organization mano, Joint Action Committee mano, tei khoroksa bwrwirokni bodol mano. Chwng simi se officially invite khaijago chwng. Letter phunukmano chwng. Borok kebo invite khaijakya. Ulo se abo saimanwi se tini IPFT rokbo thana hwnwi borok salaikha. Karon abo tribal welfare through twi se chithi phaio. Phaimani yagulo borok jokhon thanani hwnwi salaikha, hwnkhe aphuru Jonojati Morcha rok sajakha, IPFT bo thango hwnkhe chwngbo thanai. Aboni yagulo se Guwahati hotel o pura nini joto chini Tiprasa tongmani joto party miliwi ah jaga meeting ble. 125 amendment twi. Bwswk son rogo wngkha sir, je meeting wngmani? Abo twi ko tabuk 2018 wngko paimani BJP IPFT phaimani yagulo no abo wngta. Ang 18 to 19 ang pogwi tha, ang letter no naikhe sai mansinai. Wngkha khe 125 amendment borok tamo sai manba. Agi CPM ni jora o 125 amendment ni jokhon to chithi phai phuru borok not related, not related hwnwi mangse Delhi o phirogwi rohoru. Abono bo chwng RTI khai tikhlaikha. 17 jora. Sabo tamo rohorkha rohorya hwnwi. Ang sakha bwle 2015 o chwng Shillong o chwng se meeting call khai chwng se 125 amendment tamo hwnwi chwng se bujuk na bwle. Hwnkhe borok bahai khe sai tongma. Borok tubuwi se borok obono phaida nana naio hwnwi. Phaila ani bwskango tubudi. Ang bai face to face debate khlai rwdi. Bono kagoj potro phunukdi hwnwi sadi. 125 amendment tamo? Abono teibo sukrubwi sana hwnkha khe norok phaidi. Ang sai khwnano. Borok thang bujugwi di. Haino rajniti khaima sengla bai kok ahai khe sana nang hwnwi sakhe da paithangma. Kubui kok, kubui kothoma sai mana nang hwnwi. Ang challenge khairago. 125 amendment no sabo tamo buji? 125 amendment tamo ba? Article 280 no amendment khainani. Abo se bole kwbangma tong bini kubo. Suda agi CPM nini particularly ah jaga kaisa swijak tongo. Rule 14 no da bwswk jini ang pogwi tongkha. Abo ma nainai. President of India jephru nango, kiba situation arise wngo, aphuru hwnkha khe President of India will have the power to intervene hwnwi sao Sixth Schedule no. Aphuru khe nini CPM sarkar sao je obo federal structure of India no nosto khaina, aboni bagwi chwng we strongly oppose hwnwi swiyo. Oppose hwnwi swiyo. Abo naidi norok, abo teibo saimano muchung khe tini joraya norok phaidi, nakhe borokno soho ringwi debate khlai ridi. Aboni yagulo khai saimano 125 amendment ki jonojati da khai, na IPFT da khai, na nini BJP da khai, na nini Congress da khai, na CPM da khai. Hala. Ang aphuru joto party no no kebuya hwnwi kaisa, kaisa, kaisa kai chwng bago. Iko chwng draft khaikha abono chwng rohornani. Norok rohordi, nokno letter head o swi phano rohordi hwnwi. Chwng joto kusu draft khai rwo. Rohorna kwrwi bwle. Borok bujiya hwnkhe 125 amendment tamo? Hwnkhe aboni yagulo kwbangma borok abono saimanya. Kemni jephuru letter mano, aphuru se borok, "Ei ang bo thanani, omtwi thanani," hwnwi sala. Tabuk do CPIM ni je Ganamurti Porishod hindi, TSU hindi, borok do 125 amendment bill no, Abono borokno swngdi, tabuk borok abono hwnkha khe chwng abono naio hwnwi sao. Andolon khai tongo abono. Jephuru Tipra Motha, Greater Tipraland naio, hwnkhe aphuru hwnkha khe borok sao chwng 125 amendment no naio hwnwi. Tabuk swngdi, borok CPM sorkar tongphuru, o 125 amendment phaiphuru, Not related. Borok bahai khe roho. Report. Report bahai khe roho central government no, parliament no, abo swngdi borokno. Swngmani pore bor tamo sa, ang pore ang thani phaidi. Ang RTI khai, ang a kagoj no tikhlaijak. Okay, sir. Bujikha? Hambai.